Srangsalo Kanchanpur amchaini Ananda Bazaro Tipra Motha bodolni luajimung bai luku himbotok khlaijakha. Pandao kok narakha ADC haphangni wngwi 30 ta bill pass ni bagwi koi bwlai rijakmani, abo supungnani wngthung hwnwi pandao manjak baikha Tipra Mothani adongrok. Himbotokni bisingtwi khatumung phunuk laikha Tipra Motha, ADC hamkraini bagwi bill pass khlai jakmarok kasujagwi tongo hwnwi kok silchai tei Kokborokno Roman script bai porinani tei swinani bagwi sanmung narwkjak tongmanino supungnani sanmungno bwskango toniwino Srangsalo Kanchanpur North Tripura Dasda RD block bai khopjak Ananda Bazaro himbotokni bisingtwi khatumung phunukjakha tei borokni sanmungno narwkjakha hwnwi sakha Tipra Mothani adong. Swkang thero phaimai sing phaimai media rokno kothom khakchangma yaphaio. Khe tini chwng tabuk press briefing ma rimani. Mangmi hinkhe chwng tini Ananda Bazaro protest rally khe ha. Abo protest rally manbo ma khe, khe chini onekta point tong, puila khe chini ADC ni je 30 ta moton je bill pass khe hui paimo state government bisingo tongmo abo town jora chwng pass khe ri ya kho. Abo 30 ta ni bisingo chini customary law chini je nanan tribe, sub tribe tongo chini Kungbara ni bisingo. Abono town jora o chini customary law no bo borok bill pass khe riya. Mami chwng abo bill pass khe khe borok ba ADC team bill pass khe ri khe state government ba abono pass khe riya nai se. Ter juda bill phong ya. Abo chini customary law je 19 tribe, 19 ta tribe ni je janjani jati ni bike chole nai kma nai aboni law pass khe ma abono porjonto borok laru twiyo, abono daidi daidi press borok pass khe ni wngtho, are ya khe bon moddhe no ang nongni hoite nang borok no chain chuyo je chwng bodin chini bill rok pass wng ya khe chwng biskango bon khai tor khe bono chwng choba ma khe nai. Khe aboni loge loge chini 22 23 ni je ADC government je budget pass khemo, abo budget pho pass wngya aboni mote o, aboni mote je state government chwngno rinai hiye je imo 119 koti ni bisingo aborok kota o 126 koti pending tongkho, abo 126 koti je tongmo abono pho daidi daidi rimung kho, are khe chwng choba ma khe nai. Khe ter khe akhe bo Kokborok chini je mani kau chini 19 dophani je mani kau abono chwng suyaknaima, aboni bagwi je chwng Roman script bai je saimo, abo Roman script bai wngni wngkha chwng Bangla bai je Bangla script no chwng dam riyan kau ya, are bo kenwi option larwk tho, Bangla pho tongtho, Roman script pho tongtho, chini je dabi le kenwi ni no tongtho, ar pho chwng bo bai pho swimaimo, bo bai pho swimaimo chini option tongtho hiye je chwng dabi twimo, abono borok daidi daidi puron khe ni wngkha je Bangla maha chuk bai wngkhe le chwng le bo khe le mani maya chini kok chwng sayaknaima, chwng suyaknaima, abo ba ter keha borok de chwngno saphi rinai, nole bo bai se swidi, bo bai se. Kanchanpurni Khakchang Raini kokthum, Bureau Report, Khumpui.